Затриманий 27-річний мешканець Сум. Наркозалежний чоловік навчився готувати опіум в домашніх умовах. При цьому саморобним наркотиком за певну суму ділився з іншими. Во время проведения обыска в домовладении правонарушителя было выявлено более 12 килограмм наркосодержащего сырья. То есть опиум изготавливался из зерен обычного мака. Путем вываривания, добавления туда легкодоступного медицинского препарата, а также обычного химического растворителя. За плечима торговця – крадіжки, пограбування та хуліганство. А продаж наркотиків затриманий пояснює виключно гуманним ставленням до людей. Ко мне недавно обратилась знакомая, так же, как и я, больная на наркотики, и попросила помощи, чтобы сварить, так как у нее не было возможности это сделать, и дала денег на все ингредиенты. Я скупился и у себя дома сварил опиум, с чего укололся сам и привез, отдал ей. Я розкаюся, сознаю вину. Слідчі дії тривають. Правоохоронцями встановлено 3 факти збуту особливо небезпечної наркотичної речовини, за що затриманому загрожує до 10 років позбавлення волі. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.